Массане де дика хилда шун, хӀама де могаш, маьрша. Аз кхалнахага дар са дехар. Е ноанал дар, е укх латтар вай ма дий, хьал вашаш. Аз хьеха дезаш дац бакъдар аьлча, хӀаьта вецвенна ма хулий. Боккъал е сагӀийна, ер из цӀагӀа вай еш йола хӀама. Оаш мел лаьрхӀаш бола хӀаман тӀера дӀааьлча. Даьла ший духьа ара болча вай кагийча наха тӀера, шоай лоӀама боацача бусалба наха тӀера аьле, ле царна тӀера. Вай кӀаьнкаш ма бий уж, хала, чӀоагӀа хала хӀама да царна тӀакхаьчар. Царга инстаграмаш ладийгӀа. ДӀааьлча, дӀаде новкъостал доацаш, лама могга хала хӀама да из. ЦӀаккха вӀуж латташ кӀаьнкаш, Дала ший даькъала болба уж, веза хинна волча Дала ший сатоха низ лолба цар, даьшта а, ноаношта а, гаргарча наха, исташта а, везан Даьла. Даьла вазлур хала хӀама, доккха хӀама да ер. Ер саца лаьрхӀа дац из хӀама. Даьла ший духьа ле, оаш Ӏооттаеш йола хӀама, морз дар, шура яр, кӀолд яр, маькх яр, шекар бӀарг бале а мегаш ба, Даьла ший духьа аьнна оаш дӀааьлча. Оаш мел аргдола шоай байначарна тӀера аьнначул тӀехьа, сагӀийна оаш мел аргдар аьнначул тӀехьа, хьадагабохалда шоай уж дийна бараш а, Даьла ший духьа бусалба наха тӀера, шоай лоӀама боацача наха, кагийча наха тӀера, маьрша цӀенах тохалба уж аьле. Лургьяр вай массане а сагӀийна хӀама. Дала доаха долда шо, маьрша дахалда шо, везан Даьла. Маьл кхайкабар Даьлагара бехар да, Ӏанца уж бехар мара кхы де хӀама дац вай царна. Лама могга хала хӀама да ер. ДӀаде хӀама доацаш, АллахӀ Даьла ва вай царна. Кхы саг, кхы хӀама, кхы саг веза везац, алхьамдулиллахӀ. Даьлага кхайкар дуӀа дар мара кхы вай кара хӀама дац. Ӏадика хийла шун. Массане маьрша дахалда шо, везан Даьла.